Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Bapak Ibu. Mohon izin, saya Taufan Eka Nur Hidayat sebagai mitra belajar Bapak Ibu untuk mencoba membantu mereview kembali pembelajaran kita pada hari Minggu kemarin, yaitu bertepatan tanggal 24 April 2002, di mana kita telah belajar bersama-sama untuk sharing tentang penata laksanaan terapi pada akupuntur pada anak-anak, atau nama lainnya adalah pediatrik akupuntur pediatrik pada kasus merehabilitasi efek dampak dari batuk Bapak Ibu sekalian. Nah, baik, sebelum saya melanjutkan lebih detail lagi, maka dari itu sembari kita menunggu materi yang rekaman yang kemarin diupload, maka izinkan saya untuk kembali mereview mengulang sebagai penyegaran, karena ini nanti tidak waktunya itu lebih singkat, sehingga nanti Bapak Ibu lebih nyaman dalam membuka materinya. Dan tentunya materi, walaupun materi ini lebih singkat waktunya, ini akan sangat membantu untuk kembali mengingat kembali pembelajaran kita, diskusi kita pada hari Minggu kemarin. Baik Bapak Ibu sekalian, saya dimulai dari latar belakang, bahwa kita ketahui bersama bahwa kasus infeksi yang ada di Indonesia, khususnya berhubungan dengan pernafasan, ini sangat tinggi kasusnya. Kenapa sangat tinggi? Karena dalam kasus di Indonesia ini merupakan negara yang memang negara tropis, curah hujannya tinggi di beberapa daerah ya, dan sebagai tempat kekayaan ragam baik hewan maupun tumbuhan yang sangat indah gitu loh, tinggi. Namun di balik kekayaan itu semua, di balik dari kekayaan yang hayati yang banyak ini, ternyata negara kita juga memiliki potensi tempat berkembangnya bakteri dan virus lebih tinggi. Maka dari itu pada tahun 2017 Kementerian Kesehatan Republik Indonesia melakukan simulasi pandemi, karena kita ketahui bersama di beberapa tahun yang lalu ya, sempat kita hampir saja terkena pandemi flu babi ya, H5N1. Nah, inilah kenapa saya mengambil kasus ini, karena memang negara kita Bapak Ibu sekalian adalah negara yang kaya akan keanekaragaman hayati, namun tantangannya juga kita juga memiliki potensi terpaparnya virus dan bakteri. Nah, salah satu kasus yang tinggi dalam yang terjadi di negara kita diantaranya adalah TBC ya Bapak Ibu sekalian, di mana setelah kita ketahui bersama berdasarkan catatan dari Dr. Deva Bakhtiar, spesialis penyakit paru tahun 2020, beliau adalah merupakan salah satu dokter dari rumah sakit di daerah Sentul. Beliau menyampaikan bahwa TBC yang di Indonesia tahun 2019 saja, Indonesia itu masuk pada urutan ketiga sebagai negara dengan penderita TBC atau tuberkulosis terbanyak di dunia, setelah India ya Bapak Ibu sekalian. Dan TBC di dunia pada tahun 2018 dinyatakan bahwa setiap harinya di Indonesia terdapat 301 orang meninggal akibat TBC. Jadi setiap hari ada 301 orang meninggal karena TBC Bapak Ibu. Dan cukup mencenangkan, 842.000 itu menyerang anak-anak maupun dewasa. Ini perlu kita waspadai. Dan bukan hanya sekedar TBC saja, ada influenza, ada COVID-19 ya, ada H5N1 dan penyakit menular lainnya. Bapak Ibu sekalian, semua kasus-kasus penyakit ini pasti akan memunculkan gejala simptom yang namanya batuk Bapak Ibu. Nah, karena kita membahas tentang batuk dan kita butuh langkah terapi preventif pencegahan maupun sebagai langkah terapi promotif, jadi tidak harus nunggu orang itu sakit. Jadi kita terapi dalam kondisi sehat itu jauh lebih baik. Nah, sekarang jadi pertanyaan, apa sih dari batuk itu gitu loh? Karena ternyata ada hal yang menarik dari batuk ini Bapak Ibu sekalian, sebagaimana yang dijelaskan oleh Dr. Retno Asih, spesialis anak. Beliau merupakan salah satu konsultan
penata laksanaan pada anak-anak, dan juga beliau merupakan dosen di Unair, dan beliau juga merupakan seorang medical doctor berprofesi spesialisasi anaknya. Nah, batuk Bapak Ibu sekalian, berdasarkan yang disampaikan oleh Dr. Retno Asih, Dr. Samuel, di mana disebutkan bahwa batuk ini merupakan refleks fisiologis, ya, artinya refleks yang normal. Sebenarnya batuk ini berfungsi untuk membersihkan tenggorokan dan saluran nafas. Jadi Dr. Samuel menyampaikan sebenarnya batuk ini adalah refleks fisiologis yang normal untuk melindungi kita. Ya, untuk melindungi kita agar apa? Agar kita terhindar dari zat-zat berbahaya. Zat berbahaya itu bisa debu, bisa polusi udara, bisa serbuk sari yang berbahaya, bisa bakteri virus, atau bisa makanan dan minuman. Zat-zat yang bisa mengancam, menginspirasi tubuh kita. Maka terjadilah batuk. Itu pada sisi fisiologisnya. Jadi artinya Bapak Ibu sekalian, jika kita melihat dari sisi fisiologis fungsinya, batuk ini justru ini merupakan pelindung kita, penolong kita, pembersih saluran nafas kita, dan batuk ini melindungi nafas kita, paru-paru kita dari serangan-serangan zat-zat yang berbahaya. Nah, Bapak Ibu sekalian, batuk juga bukan hanya sekedar melindungi, tapi batuk juga sebagai detoksifikasi. Artinya apa? Kalau ada banyak cairan yang numpuk di dalam paru-paru kita, maka cairan itu dikeluarkan melalui gerakan batuk. Bisa dari cairan itu muncul dari karena infeksi dan faktor yang lain. Kalau di dalam akupuntur, flekma itu selalu ditaruh di paru-paru. Karena apa? Agar tujuannya agar bisa dikeluarkan. Nah, Bapak Ibu yang saya hormati, batuk ini merupakan sebuah batuk ini merupakan sebuah fungsi fisiologis alami dalam tubuh kita. Dia sebagai pelindung, dia sebagai pertahanan, dia juga sebagai pembersih dari tubuh kita. Dan Bapak Ibu, batuk ini juga merupakan alarm, ya Bapak Ibu. Batuk ini merupakan sebuah alarm sebuah tanda bahwa ada hal yang masalah di dalam tubuh kita, termasuk sistem organ kita, ya. Jadi batuk itu sebagai alarm, sebagai tanda, sebagai sinyal bahwa ada satu hal yang menjadi permasalahan dalam organ tubuh kita. Artinya adalah kita harus meluruskan pandangan kita terlebih dahulu bahwa batuk ini bukanlah penyakit, batuk ini merupakan respon fisiologis, ya. Jadi berdasarkan penjelasan Dr. Retno Asih, berdasarkan penjelasan dari Dr. Samuel, batuk ini merupakan sebuah refleks tubuh pelindung, pembersih, ya. Kemudian dia detoks juga karena mengeluarkan zat seperti lendir, sisa-sisa lendir dalam paru-paru kita. Itu dengan batuk. Maka dari itu Bapak Ibu sekalian, dengan demikian batuk dikatakan merupakan fenomena normal atau diharapkan kejadiannya. Jadi tanpa batuk juga berbahaya Bapak Ibu. Kalau misalkan kita lagi di jalan tiba-tiba ada debu masuk, pasti kita batuk. Pada saat kita makan tiba-tiba kita tersedak, itu juga pasti batuk. Nah, aslinya batuk itu memiliki peran penting untuk fisiologisnya. Dan selain menjadi peran penting fisiologisnya, batuk ini juga sebagai sinyal atau tanda bahwa ada masalah di dalam tubuh kita, entah disebabkan karena peradangan, entah disebabkan karena ada infeksi bakteri dan virus, atau kita makan ada makanan atau cairan yang masuk ke dalam paru-paru. Maka dengan secara alami tubuh langsung mengeluarkan sebuah sistem namanya refleks batuk, Bapak Ibu sekalian. Nah, sekarang jadi masalah, bagaimana kalau kondisi batuk yang harus kita waspadai? Kondisi batuk yang harus kita waspadai pada kondisi ini adalah manakala batuknya itu sudah berjalan 2 minggu, lebih dari 2 minggu, bisa 4 minggu, bahkan bisa sampai 100 hari sebagaimana saya sudah pernah kena Bapak Ibu sekalian. Karena apa? Kalau batuk ini kemudian kok terjadi terus, misalkan pada saat dia terjadi di malam hari, maka otomatis dia akan mengganggu kualitas tidur kita. Efeknya apa? Kalau kualitas tidur kita itu terganggu, maka akan mengakibatkan sistem tubuh kita itu juga jadi nggak nyaman, sakit, regenerasi sel yang harusnya baik jadi tidak baik. Jadi efeknya adalah satu, bisa mengganggu kualitas fisik tubuh kita, khususnya istirahat kita. Yang kedua, batuk juga bisa mengganggu pernafasan kita, karena ada beberapa kasus batuk itu sampai tenaganya habis. Saya sudah pernah
mengalami ini Bapak Ibu sekalian pada awal-awal COVID ya. Jadi saat itu saya pernah batuk sampai suaranya tidak ada. Tapi alhamdulillah dengan pertolongan Allah saya melakukan beberapa penusukan, nanti kita akan bahas penusukan dengan pendekatan secara akupuntur. Sebagaimana kemarin sudah kita bahas, ada beberapa titik-titik yang penting yang ternyata sangat bagus untuk merilis batuk. Nah, bahkan batuk ini juga bisa mengganggu aktivitas sosial juga, karena orang-orang yang ada di sekitar kita jadi menjauhi kita, ya kan Bapak Ibu. Jadi saat orang itu batuk, maka otomatis orang-orang di sekitar kita jadi menjauhi kita, jadi seakan-akan kita ini dikucilkan. Maka dari itu tugas kita khususnya sebagai tenaga akupuntur bagaimana membantu pasien-pasien kita itu agar mencapai derajat kesehatan, apalagi pada kasus yang sedang mengalami gejala batuk, gejala influenza atau penyakit infeksi lainnya dengan simptom batuk, bisa kita bantu merilis batuknya sedini mungkin. Nah, Bapak Ibu, sebagaimana disampaikan oleh Dr. Retno Asih bahwa batuk itu terbagi menjadi 3 ya, yang harus kita waspadai. 1, batuk yang bersifat akut, batuk yang bersifat subakut, batuk yang bersifat kronis. Batuk yang bersifat akut itu kurang lebih jangka waktunya adalah 2 minggu Bapak Ibu sekalian ya, 2 minggu. Dan kemudian batuk yang bersifat subakut itu jangka waktunya adalah 4 minggu. Batuk yang bersifat kronis itu jangka waktunya adalah di atas 4 minggu. Saya sudah pernah menanganinya ini. Maksudnya saya pernah mengalami ini maksudnya Bapak Ibu. Dan beberapa kasus yang banyak juga dengan batuk. Nah, Bapak Ibu sekalian, manakala terjadi sebuah serangan infeksi virus, tentunya tubuh orang dewasa dengan tubuh anak-anak itu berbeda dalam menanggapinya. Orang dewasa mungkin kalau terkena infeksi influenza saja, dia paling hanya menunjukkan manifestasi yang ringan seperti common cold atau masuk angin, ya. Yaitu masuk angin itu loh Bu, itu common cold atau gejala-gejala ringan lainnya. Kemudian kalau anak-anak bagaimana? Jika virus bakteri ini masuk ke dalam tubuh anak-anak dan fisik anak itu kurang kuat, maka akan mengakibatkan segarnya yang berbahaya. Bisa ada bronkiolitis, bisa sindrom Crohn, bisa penyakit sindrom batuk yang sampai 100 hari ya. Itu sangat berbahaya, maka perlu kita waspadai. Karena dari itulah Bapak Ibu sekalian, dalam penata laksanaan akupuntur pada kasus anak jelas berbeda Bapak Ibu ya. Penata laksanaan akupuntur pada kasus anak dengan orang dewasa jelas berbeda karena kondisi fisiknya aja berbeda. Nah, Bapak Ibu yang saya hormati, bagaimana sih perjalanan batuk itu sampai sembuh? Sebagaimana disampaikan oleh Dr. Retno Asih di dalam seminar yang sangat luar biasa, saya menyimak, jadi bagus sekali penjelasan beliau bahwa Bapak Ibu sekalian, contoh misalkan saat kita sedang mulai terinfeksi infeksi bakteri atau virus, maka tubuh kita itu akan demam, betul kan Bapak Ibu? Nah, demam ini merupakan salah satu simptom atau gejala atau tanda bahwa tubuh kita itu ternyata ada yang menyerang atau ada masalah. Nah, pada kasus-kasus yang akut atau pada kasus-kasus yang baru, kebanyakan demam itu akan turun kurang lebih sekitar 0 sampai waktunya 3 hari Bapak Ibu sekalian. Jadi cepat aja, nggak lama gitu loh, antara 0 sampai 3 hari. Jadi waktunya itu lebih cepat gitu loh. 0 sampai 3 hari. Namun, walaupun panasnya itu turun hanya waktu 3 hari, simptom daripada respirasinya mungkin ada lendir, masih mengeluarkan dahak, bisa kencer, bisa kental, ya, butuh waktu kurang lebih 12 hari atau 2 minggu. Nah, pada kasus-kasus seperti ini biasanya kalau kasus yang berhubungan dengan batuk sembuhnya sampai 2 minggu ini masuk pada masih kategori aman Bapak Ibu sekalian. Artinya masih akut, masih ringan. Bahkan Dr. Retno Asih juga menyampaikan bahwa kalau anak kita itu terkena episode batuk dalam kurun waktu 1 tahun itu kurang lebih ada 8 sampai 12 kali, itu masih kategori aman. Maka dari itu salah satu hal yang bisa kita Bapak Ibu sekalian, salah satu hal yang harus kita perhatikan, kita harus fokus pada ini. Kira-kira dalam kurun waktu 12 hari ini Bapak Ibu, panasnya turunnya berapa hari? Karena rata-rata panas turun itu 2 sampai
3-4 hari. Kemudian simptomnya bagaimana? Loh Mas, ini panasnya sudah turun tapi kok masih ini ya, masih batuk, masih mengeluarkan dak. Wajar karena ini masuk kepada waktu harinya, karena rata-rata minimal tubuh dalam menyembuhkan fisiknya itu kurang lebih 2 minggu sampai hari ke-12, maka semua simptom berupa lendir yang kental ya, suara yang hilang itu bisa hilang dalam kurun waktu 12 minggu Bapak Ibu sekalian. Nah, bagaimana kalau lebih dari 2 minggu, bisa sampai 4 minggu, bisa sampai 100 hari, atau bisa sampai apa namanya Bapak Ibu sekalian, bisa sampai 12 minggu. Maka ini nanti masuk pada kasus batuk kronik berulang maksudnya. Batuk kronis berulang, di mana bila kasus ini terjadi manakala proses recovery-nya jauh lebih lama, dan ini butuh penanganan yang lebih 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 baik lagi. Nah, Bapak Ibu yang saya hormati, sebagaimana yang dijelaskan oleh Dr. Retno, bahwa manakala mulai terjadi adanya infeksi, maka yang terjadi akan muncul terjadinya panas tinggi. Ya. Namun panas ini akan turun kurang lebih sekitar 4 hari. Ya Bapak Ibu sekalian. Panas akan turun kurang lebih sekitar 4 hari. Maksud saya panas akan turun kurang lebih sekitar 12 hari. Jadi ada waktu 2 minggu untuk tubuh itu menyesuaikan diri dan melakukan penyembuhan. Nah, nanti tugas kita adalah sebagai tenaga kerja akupuntur, bagaimana waktu yang 12 hari ini bisa kita pangkas lebih cepat. Artinya apa? Maka mau tidak mau kita harus meningkatkan derajat kesehatan pasien atau mitra sehat kita. Sehingga yang harusnya dia sembuhnya 2 minggu, dalam kurun waktu seminggu sudah baik. Sebagaimana pasien yang saya pernah tangani, pasien anak-anak, orang tuanya bilang, Mas, biasanya si A ini sembuhnya itu butuh waktu 2 minggu. Ya, butuh waktu 2 minggu lebih bahkan. Tapi kok habis di akupuntur kemarin di kakinya, itu kok sekarang menjelang masuk ke waktu ke-5, ke-6, ke-7 kok sudah mulai lebih reda, termasuk lendir-lendirnya juga. Maka dari itu Bapak Ibu, jika kita merujuk pada mekanisme kerja akupuntur, maka kerja akupuntur ini tidak lepas adalah dia sebagai pensupport kesembuhan alami tubuh kita. Nah, Bapak Ibu yang saya hormati, inilah yang melatar belakangi kenapa saya mengambil judul ini Bapak Ibu. Kenapa saya mengambil penata laksanaan akupuntur anak pada kasus batuk, kenapa saya mengambil judul ini? Karena tingkat penyakit yang berhubungan dengan saluran pernafasan, khususnya di negara kita ini sangat tinggi. Kita butuh langkah sinergitas yang baik agar apa? Agar kita bisa dapat menolong para mitra sehat kita, khususnya anak-anak, sehingga akan tercapai dengan hasil yang lebih optimal. Baik Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, berikut tadi merupakan latar belakang, di mana latar belakang kenapa saya mengambil judul ini. Pertama, dimulai dari negara kita adalah negara yang tropis, surganya keanekaragaman hayati, sehingga apa? Kalau negara tropis, surganya keanekaragaman hayati, maka otomatis banyak bakteri virus. Karena banyak bakteri virus inilah, maka potensi terjadinya pandemi di negara kita juga kategori bisa tinggi. Maka dari itu langkah yang paling optimal yang harus kita lakukan adalah langkah promotif dan preventif. Sehingga apa? Begitu terjadi serangan khususnya pada masa-masa pandemi, Bapak Ibu sekalian, maka akan bisa kita tangani atau kita bisa selesaikan lebih cepat, lebih baik. Itu adalah gambaran perihal apa sih latar belakang yang mendasari kenapa saya mengambil judul ini. Sebagaimana yang dijelaskan oleh Dr. Retno Asih, beliau menyampaikan bahwa batuk ini merupakan respon fisiologis yang positif, di mana dia berfungsi melindungi, dia berfungsi membersihkan, dia berfungsi sebagai refleks alami untuk melindungi paru-paru kita dari kerusakan yang disebabkan oleh zat-zat yang berbahaya. Bukan hanya sekedar debu, bukan hanya sekedar polutan, bukan hanya sekedar polusi, tapi juga mikroorganisme. Oke, seperti itu Bapak Ibu. Berikut adalah rekaman singkat tentang latar belakang dari batuk itu sendiri. Selepas ini kita akan membahas bagaimana batuk dalam perspektif akupuntur, sebagaimana yang dijelaskan oleh guru-guru kita. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tetap sehat dan tetap semangat.